Chini o Matamari to emne voter 1200 moton. Ar oro o prai sob somoi ni bir tongo. Hingke tini motamuti chini oro vote khlaimani ta. Oro to kunu birodhi kwrwi, chini Maharani, chini to Rajani Bibi Kusu, Kirti Singh Debbarma no joto borok vote rinai. Abo prostut ebong bo oro ontoto 90% vote manai. O thaio je vote wngmani jaga le bwswk rok vote tong, voter rok? Voter total oro 1200 voter tongo. 1200 ni bisingo chwng ontoto 1000 le vote mannai. Nwng asa khai bomo hai khe rok wansai rikhanai? Oro jotono obono sabolai majority chwng, obono o majority chwng nugwi no chwng kwbang vote manai. Obo chini asa ebong biswas. Hambai.